¿Estás buscando un lugar tranquilo en medio de la naturaleza? Esta casa te encantará. Nos encontramos en Sineu, en lo alto de una colina, donde disfrutar de estas magníficas vistas. En este entorno rústico disponemos de una parcela de 19.000 metros cuadrados. La casa cuenta con 149 metros cuadrados, distribuidos cómodamente en una sola planta. Este hogar se distribuye en dos zonas: la zona de día, que cuenta con el salón y la cocina, y la zona de noche, contando con 3 habitaciones dobles y 2 baños, uno de ellos en suite. Además, existe la posibilidad de construir una piscina con esta panorámica única. Si quieres saber algo más o te has quedado con alguna duda, contáctanos.